Nei, ég var að setja það bara hérna. Fyrir að vera sér flokkur, til úrvinnslu eða ýmislegt. Það er ágætt. Nú erum við sko, já ég. Eru það ekki svolítið leiðanlegt borð til að vera á? Ýmislegt borðið, það er aðfalið. Ég er nummer 5. Þetta nú ansi, hérna, þetta gríðar sko. Sett orðið. Ég held að þetta sé eiginlega. Já, við þurfum að endra það. Ég held sko að þetta ýmislegt partnast sko, þetta verði ekkert flokk. Hvað er í þessu? Það er utan og reyna að búa til sko alveg sko, flokka. Ef að segja Gullmóla. Þetta óflokka, það standi hérna ennþá og gefa þessu frekar heiti. Ég myndi gera þetta hingað, skoðum þetta hvernig er skiptingin hér. Eitthvað gaman, mannréttindi. Sko hérna er skipan framkvæmda vald, sko það ekki heima hérna undir vald. Það er ekki betur að segja að það sé þrískipt að vera spurning hvað það er skipt. Ef við horfum á þennan flokk, hvað finnst ykkur það að vera sami hljómur í öllum þessum miðum? Ef þið bara lítið að spurning Daði hvort þú myndir lesa það bara yfir, þannig að allir heyri. Er það sem gagnvart öðrum löndum? Það er það.